ӏасэмрэ цуакъэмрэ. Уилъэгъу шӏу, нан. Тхьэм шӏу уелъэгъу, Ӏасэ, сикӏэлэ дах. Нан, сигъусэмэ садэджэгу хъущта? Дэгъу, сэдэ, кӏо адэджэгу. Цуакъэ зыщыплъэнэу зыщымыгъэгъупш, плъакъохэр мыузынхэу. Тхьауегъэпсэу, нан, сэ шӏу слъэгъурэп цуакъэ зыщыслъэнэу. Ягъэ къысагъэкӏы. Отхъэжь. Тхьэм гъогу занкӏэ уегъэлъэгъу, сикӏал, Тхьэм укъеухъум. Къэдз ӏэгуаор, Аслъан! ӏасэм ичэзыу къызэсым ӏэгуаом ешъутырынэу ащ ичӏыпӏэкӏэ мыжъо цӏыкӏу ипэ илъым еуагъ. Ай, мыжъом сиуӏагъ, силъакъо къиуӏагъ! Уилъэгъу шӏу, нан. Тхьэм шӏу уелъэгъу, ӏасэ. Укъысэдэӏоу цуакъэ зыщыплъэгъагъэмэ нахь дэгъугъэба? Къэкӏорэ икӏыгъом укъысэдэӏун, Тхьэм иӏомэ. Уинасыпкӏэ шӏоу уӏуагъэп. Алхьамдулиллахь, нан, симыщыӏах, къысфэгъэгъу, пӏорэм сыкъызэрэмыдэӏугъэмкӏэ. Къэкӏорэ икӏыгъом цуакъэ зыщыслъэт. Къинкӏэ сыкъэсагъ.